posanyira ompa tukolera zimene ayakula oyimirira kubanja malemu sawulirima iwo akafurukuza zinthu ziwiri zitatu zimene amutumire amamaawo zimene akukupya wabwino zikirima iwo mpingo komanso kuboma ametasankhidwa ndi amene tiyenera kulowa mkati mwa manda amenewa ena tonse ngatikhala kunja kwa mandawa. Ndipo zonse zikatha kumeneko tili kupemphedwa ansembe asesere kupita ku nyumba ya nsembe kuti tilandire chakudya. Ndipo maepiskopi athu onse mopemphedwa anthu kubanja mopemphedwa kulandira chakudya kusiwa kapena tili ku nyumba kwa malemu. Ndipempho limene atipempha akubanja. Kwa nthawi ino tayitana kuti atiyankhule kuti atiyankhule koyimirira abanja Mr. Joshua Varela. Maulemu aperekedwa kale mwachisoni koma mwachikhulupiriro ndikulandireni pano pa Nsipe Catholic Church Ground lero pa 20 July 2024 pomwe padutsa masiku 40 chisilane ndi Dr. Saulos Claus Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu. Ngozi ya ndege imeneyi ndikutayika miyoyo kwa abale athu zinagwedeza dziko lonse la Malawi ndipo zinatiyika ife pa chipsinjo choti sitinachiganizire. Ife abanja kwa Achilima misozi sinaumebe ndipo zikuvuta kukhulupirira kuti m'bale wathu Saulos sitikhala nayenso moyo uno wa dziko lapansi. Tikuthokoza a Bishop Adedza Diocese Ambuye Peter Adrian Chifukwa povomera pempho la kubanja kuti tikhale ndi nsembe ya misa lero popitiriza kupempha Mulungu kuti mzimu wa m'bale wathu Dr. Saulos ufike kumalo achiutsiro chosatha. Tithokozenso aboma motsogozedwa ndi Dr. Michael Usi, a Vice President a dziko la Malawi, pokhala nawo pa mwambo uno wa mpingo omwe kufunikira kwake kwanenedwa kale. Akubanja tili ndi mawu pang'ono zopempha. Choyamba tikuona ngati kuti ulemu timpatsebe m'bale wathu amene anali Vice President wathu poyesesa kusafalitsa zabodza kapena zowawitsa mtima moyo achibale amene mitimamo simuli bwino kwenikweni. Chachiwiri akubanja akufuna anenepo pang'ono kuti alibe maganizo otenga maudindo akuchipani kapena aboma omwe malemu Saulos anali nawo kapena amafuna kuti akhale nawo. Kaya tamvana pamene mafoniwo achepe tionane ni madamu tionane ndi wakuti please tidakalira ndipo tilira mpaka kale. Chomaliza tipemphe kuti amalawo aoneno kuyambira pano zokweza dziko lawo potsatira zitsanzo zabwino zomwe m'bale wathu Saulos amachita motsogozedwa ndi chikhulupiriro chake pa Mulungu. Zinthu zizi ngati patriotism, kulikonda dziko ndi kuzipereka kuti ulitumikire, kukhala wachikondi kumaganizira zako kuti nawonso akhale pabwino, kukhala wachifundo ndi anthu ena kumaona kuti apapa pali vuto nditha kuthandizapo, kukhala wosunga nthawi, chinthu chophweka kwambiri koma chimatikanika. Leronso ena machedwa pano lero ndakuona. Kukhala olimbikira ntchito, akakugawira ndime kaya ndiyopalira kaya ndiyokolola tizigwira ndi mtima wonse.
kucheza bwino ndi anthu. Pazipikitira zambiri zimene zikutuluka tikumaona Saulos akuseka, amasekesa anthu, kuyiwalitsa mavuto a anthu ena komanso kusangalala, modziwa kuti tsiku lina sitidzakhalanso moyo uno. Akubanja akuthokoza Amalawi onse pokhala nawo mu chipsinjo ichi chimene ife tikudutsamo. Koma lero tikumasuleni kuti papita masiku 40 a mpingo amene timalira kutsatira za mpingo, ntchito zanu za boma, za malonda ndi za ndale kapitirizeni koma muzigwira mothandizidwa ndi mzimu wa malemu m'banja mwanu. Akubanja sadzayiwala mpaka kalekale anzawo amene anakhala nakatino abale a malemuwa amene apangitsa kuti mwambo wa maliro ndi mwambo wa chikumbutso ngati uno uyende mwadongosolo ndipo uyende bwino. Mulungu azikudalitsani. Kwa anthu akuno kunsipe mukhale ndi chikhulupiriro kuti abanja la Chilima ndi Avalera apitiriza kukhala mamembala olimba a parishi ino. Kuno ndi kwathu, parishi ino ndi yathu. Ndithokoze a parishi kumene amapemphera malemu ku Lilongwe, ku St. Patrick's kuti mwatitsatira kuno, komanso akakhala ku Blantyre amakhala ku St. Montfort Parish. Tathokoza kuti nonse mwasiya ntchito zanu mwabwera kuno. Pomaliza ine ndi abambo akazi Mrs. Sazuze tikufuna tipereke mphatso kuchokera ku banja ya Mtanda oti tiyike mu tchalitchi chathu la kuno kusonyeza kuti tikhala nanu pa zabwino ndi pa mavuto abale akuno kunsipe. Mulungu akudalitseni nonse, zikomo kwambiri. Lero tikumpambuye Peter Adrian Chifukwa tabwere pa tsiku lopa udzalandira mphatso imeneyi ayankhulira. Ndi mphatso ya Mtanda imene kupita ku Nsipe parishi. Motero pamene ambuye Peter Adrian Chifukwa apita pa tsiku lopa atisa bambo mfumu a parishini bambo Francis Manenga kuti akhale pomwepo. Peter kuparishi ya mpambe Chifukwa kudalitsa Saulos Klaus Chilima kufuruza kwawo akufuruzamo nkati zako pamene akupitirizabe kulira m'bale wawo Saulos Chilima akuti mafuni komanso zinthu zina zimene zikufalitsidwa zimene kwa iwo akuti ndikuoza kapena kuti uthenga wakuoza akupempha kuti usiyike pakuti akubanja padakali pano alibe thandizo lopangira kapena lotenga maudindo omwe a Dr. Saulos Klaus Chilima adali nawo. So apempha mtundu wa Malawi kuti asiye kuwavuta